ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Aida Chiwaya ndi mnzanga Yusavita Wilima. Koma poyamba nayi mitu yake. Akuluakulu a bungwe lomwe limagula mafuta a galimoto kuchokera kunja la Nokma atsimikizira Malawi kuti vuto la kusowa kwa mafutawa likepa kuyambira sabata yamawa. Kampani ya Salima Sugar yati chaka chino ichulukitsa mulingo kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons. Ndipo kampani ya Library Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya Vipya. Takulandirani mu nkhani zathu. Ntchito yotsitsa mafuta a petrol ndi diesel kuchoka mu sitima ya pamadzi yotchedwa MT High Freedom yatha tsopano ndipo malinga ndi akuluakulu a bungwe la Nokma la mulungu lino galimoto za ku Malawi ziyamba ntchito yonyamula mafutawo kufika nawo mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Itafika pa doko la Tanga lachiwiri lapitali, sitima ya pamadzi imene yanyamula mafuta okwana malita 51 miliyoni a petrol komanso diesel tsopano akuti yamaliza kutsitsa mafutawo ndi kuti tsopano galimoto za ku Malawi zonyamula mafuta ziyamba kunyamula mafutawo loweruka lino. Malinga ndi nduna yoona za magetsi komanso mafuta a Ibrahim Matola, galimoto zoposa 1000 ndi zimene zigwire ntchito yonyamula mafutawo kubweretsa kuno ku Malawi, ndipo anati imeneyi ndi njira ya boma pofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. A Ibrahim Matola anati doko la Tanga alisankha ngakhale lili potalikirapo kusiyana ndi doko la ku Dar es Salaam, kamba kuti ku Dar es Salaam kukumadzadzana magalimoto onyamula mafuta ndi katundu wina osiyanasiyana, kotero kuti mafutawo akanafika kuno ku Malawi mochedwa. Pamene madoko a Beira ndi Nacala mdziko la Mozambique sanawasankhe kuti kufikireko mafutawa, atikamba kuti kumeneko kuli mpungwepungwe umene wabuka malinga ndi nkhani ya chisankho. Titafusafusa mwezi uno wa December, January, February kunakala anatiuza kuti kwadzadza, kuberaso kwadzadza. Toka naye nabwera ine ndi timu yanga yochokera kumera ndi kunokuma ndi presidential advisory team ya technical imene President Dr. Rasas Makati Chakwera ndakazikisa ya G2G kudzakambirana ndi anzanga amene ali minister kuno komanso yemweyonso ndi deputy prime minister wa dziko lino Tanzania. Then tidakambirana ndi kuwauza kuti ifeyo tatsilidwa kwambiri mafuta wafuna madzulo. Ndi anasinkhasinkha nawonso kuona kuti koma sitima yanuyi chombo chanuchi chikafikire Tanga. So kutakako kuli space kuti ikatha kuimako chombo chimenechi mutsitsa mafuta anu. Ndiye mtunda wochoka kuno kutanga kukafika kuli mtunda wokwana 1,649 kilometers. Izizi zilibe kanthu. Koma chachikulu nchonena kuti mafutawa akubwera ambiri. Mukati muone matraka amene anyamule mafuta amenewa ndi 1,049 traka imodzi kukwana 1,049 kuti anyamule mafuta awa 51 miliyoni liters. Padakali pano kampani ya Gulf Back Petroleum kapena kuti GBP imene ikusunga mafuta a dziko la Malawi pa doko la Tanga yatsimikizira anthu komanso boma la Malawi kuti ionetsetsa kuti idzipakira mafuta mwansanga kuti madraivala azithamanga nawo kuno ku Malawi. Mafuta okwana malita 51 miliyoni awagula ku United Arab Emirates kudzera ku ndondomeko yogulitsana mafuta pakati pa boma ndi boma linzake yomwe president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalengeza sabata zingapo zapitazo. Isaac Jali, MBC.
Bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEF latsimikizira alimi mdziko muno kuti lionetsetsa kuti alimi onse amene anapempha ngongole ya zipangizo za ulimi alandire zipangizo za ulimi pasanafike pa 31 January 2025. Bungweli latinso lionetsetsa kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira popereka zipangizozi mu nthawi yabwino. Tili ndi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Yamikani Makanga. Ku NEF a Benedicto Kananza ndi omwe anena izi m'boma la Mchinji pamene bungweli limapereka feteleza okwana matumba 900 m'midzi ya Kawere ndi m'midzi ya Kapiri pamene bungweli likupitiriza kupereka fetelezayo madera enanso ambiri. Ndinene kuti ngongole zitupeka mu fertilizer komanso mu ndalama ndipo target yodi ndi imeneyo kuti anthu amene atipindule directly apitira target yathu ndi ya 400,000 panopa tadutsa kale over 30,000 ndipo tikupitirizabe ndipo mawiki awiri amene ali mkati mwa January uno tipanga zotheka kuti tifikire mbali zonse. Mfumu yaikulu Dambe ku Mchinji yayamikira bungweli posunga lonjezo lomwe anapanga chaka chatha kuti apitiriza kugawa feteleza ngongoleyu chaka chino. Anthu ambiri mmene mwaonera apa osewa ndi kuti ndalimi koma kuti apeze zipangizo zogwiritsa ntchito kumunda ndi chinthu chimodzi chimene chinali chovuta kwambiri. Kutero ku siku la lero titaona kuti kubwera truck President akuma mtima kutumiza NEF kuti adzatithandizire muyembekeze kuti ife ndife anthu osangalala kwambiri sitimayembekezera kuti zikhoza kutha kutero. Ife ngati alimi komanso kuno kwathu ndi mbali imodzi imene mvula imakhala yoyambirira kwambiri ulendo ono yativuta kwa basi ndi kuti mvula ineni kugwa panopo so nyezera kuti feteleza uyu agwira ntchito kwa alimi. Bungwe la NEF lalengezanso kuti ndilokonzeka kupitiriza kugawa fetelezayo maboma a mchigawo chakumpoto kuyambira sabata lamawa. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Kampani ya Salima Sugar yati chaka cha 2024 chinali chopambana poti kwa nthawi yoyamba yapanga phindu. Mmodzi mwa oona za malonda ku kampani iyi Mwayi Chagwira ndiye mwe wanena izi kumulanje pa mkumano wawo ndi olemba nkhani omwe ndi mamembala a bungwe la nkhani la Blantyre Press Club. Chaka chino kampani iyi yati malingaliro ake ndi ofuna kuchulukitsa sugar yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons pa tsiku. Mwachidule tikuzinazo kuti 2024 yakhala chaka chathu chopambana chifukwa chokuti tinakwaniritsa kusatengera zovuta zonsezi tinakwaniritsabe kupeza phindu pa kampani yathu. Chaka chamawa mwati mufuna kuchulukitsa sugar tifotokozerani mapulani amenewo. Chaka chamawa tikuchulukitsa sugar wathu tikufuna kuti Malawi monse muno tikhale ndi sugar wa Salima Sugar amene ndi opangidwa ndi Amalawi kuzuna brand. Tikunena zokuti chaka chamawa tikusuntha kuchoka pa 1,250 tons per day crushing cans kufika pa 1,850 tons per day. Panopa chaka chathachi takwaniritsa kupanga sugar okwanira 21 tons. Chaka chamawa ndikukhulupirira kuti tidzafika pa 30 tons. Kuposika pandapo kuposera pamenepo koma sitikufikanso pa 21 or 25. Ifeyo tikupita chitsogolo ndipo sugar ameneyo afikira Malawi aliyense. Mamembala a chipani cha Malawi Congress MCP omwe amakhala kunja kwa dziko lino odziwika kuti MCP Diaspora alimbikitsa Malawi omwe ali mu ndende kuti akhale osinthika kuti akatuluka adzakhale nzika zodalirika pa chitukuko cha dziko lino. Gulu la MCP Diaspora lapereka chilimbikitsocho pamene linakapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama pafupifupi 8 miliyoni kwacha kwa akaidi ku ndende ya Zomba ngati njira imodzi yokondwerera chaka chatsopano. Patricia Kainga Nangozo ndi mkulu woona za ubale wa chipani cha MCP ndi maiko akunja ndipo ndi omwe anatsogolera gululo. Katimu timapereka timphatso timene tinakonza sopo komanso tinakonza ma buckets because room iliyonse imeneyo tikhale ndithu ma buckets kuti za ukhondo mwina adzisiyamo madzi, tabweretsera makapu, tabweretsera ma toothbrush, tabweretsera ma snacks zakudya ndi zakumwa kuti asangalale, tabweretseranso ma t-shirt
olemba Jesus loves me kungoonetsa kuti tikufuna kuwapatsa chiyembekezo anzathu amene ali kuno kundende kuzomba maximum prison. Ndipo mlembi wamkulu wa MCP Diaspora Amphatso Mainala wati ndi cholinga chawo kulimbikitsa zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amawaphunzitsa pa zakufunika kuthandiza anthu omwe akudutsa mu nyengo zovuta. Ife pobwera pano ndife Amalawi ndipo ndio titaphunzitsidwa Malawi muno komanso tikuzindikira kuti ku prison ndi kumalo konena kuti sikuti kumakhala anthu oyipa koma anthu oti akachitidwe rehabilitate, anthu onena kuti akufuna njira zina atathandizidwa koma amakhala ndi zosoweka zawo malinga ndi kuti alibe kuzithandiza okha. So we thought it necessary kuti as Malawians amene tili kunja tili ndi opportunity kuti tikhoza kuthandizapo. That's why we picked today Zomba prison. Koma akasuku oyamba even zaka zambuyo zambiri takhala tikupanga izi, so napa tikungopitiriza ntchito imeneyi. Amalawi anzathu akuno tawabweresera sopo, tawabweresera ma toothbrush, tawabweresera sobo wakumwa, tawabweresera zakudya zina zomwe a prison anatiuza kuti zoledwa kubweresa, komanso tawabweresera Colgate, zinthu zomwe zimakhala ya prison. Zinthu zathu panopo tikawerengera zadusa 8 million koma pali ma expenses ena sitinawerengere, tikuyembekeza kuti zipitirirabe kukwera koma tili okondwa ndi chomwe tapangachi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yusafita Wilima. Tentonenso mitu yake. Akuluakulu a bungwe lomwe limagula mafuta galimoto kuchokera kunja la Nokima atsimikizira Malawi kuti vuto lakusowa kwa mafutawa lichepa kuyambira sabata yamawa. Kampani ya Salima Sugar yati chaka chino ichulukitsa mlingo wa sugar yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1250 tons kufika pa 1850 tons. Ndipo kampani ya Library Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya Vipya. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana zinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana zija ziku. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandiranso mu nkhani zathu. Kampani ya Library Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya Vipya mchaka cha 2024 ndipo ati izi zachitika kahamba kuti anthu okhala mozungulira deralo ndi osinthika maganizidwe. Mneneri wa kampani Dalitso Chimwala wanena izi pamwambo wokondwerera chaka chatsopano wa ogwira ntchito magulu okhudzidwa kuphatikizapo anthu a midzi yozungulira kampani. Musasecheyo walemba ripoti ili. Mneneri wa kampani ya Library Malawi Limited Dalitso Chimwala ati ngakhale chaka cha 2024 chinali ndi vuto la zachuma lomwe linakhuza dziko lonse, nkhani yabwino ndiyoti mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya Vipya unachepa. Nkhalangoyi ndi ya Amalawi ndi yathu
kampani iyi imangoyang'anira chabe imangosamalira m'malo mwa ife Amalawi. Phindu lake ndilo tili kuphindulira ife tonse Amalawi, kupezeka kwa matabwa ochipirako mtengo ndi zinthu zina zoterozo, misonkho komanso mwayi wa ntchito. Ili ndi phindu limene timakumana nalo. Nkhani ya kusamalira zachilengedwe, nkhalango imene timasamalira imathandizira mvula, madzi ndi zina zoterozo. Ndiye tiyeni tisamalire, tisawotche moto, tisabe mitengo mwachisawawa. GVH Shawa ayamikira kampani kamba kokonza ubale wabwino ndi anthu, ndipo ati mafumu apitiriza kuwunikira anthu za ubwino wosintha maganizidwe pa nkhani iyi. Ine ngati mfumu anthu onse ngati tili pa msonkhano timawuza kuti asawotche moto, chifukwa mitengo imakhala yothandiza kwambiri, chifukwa anthu ambiri amapeza ntchito mozungulira monse muno pano pa kampani makomboni mwathu ndi kumizi konse amapezerapo ntchito. Ndipo ntchito kulembedwa sakulembedwa anthu adera lino lokha, koma amalembedwa zikoroso la Malawi kuchokera ku Nsanje mpaka Chitipa. Pa chikondwerero cha chaka chatsopanochi panali masewero a mpira wa manja, mpira wa miyendo komanso magulu azoyimbayimba ndi kuvina osiyanasiyana. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Hotela ya Amaryllis mu mzinda wa Blantyre yati chaka cha 2024 chinali chopambana poti chakwaniritsa zinthu zambiri zapamwamba. Polankhula pa phwando lokondwerera kutha kwa chaka komanso kupereka mphoto kwa anthu omwe agwira ntchito mwaukadaulo, mmodzi mwa akuluakulu oona za malonda ku hotelayi, Georgina Gadama, wati mwa zina hotelayi yapanga phindu lochuluka komanso yalandira mphoto zosiyanasiyana. Nanga Amaryllis Hotel chaka chino chakabwino kwambiri. Paraketa bwera lero ndithu kuti tithokoze timu yathu yonse, onse aku kitchen amene amaphika kunoko amapanga za meeting pa floor number 1 ino, sales team yathu, marketing team yathu, onse aku kitchen, everyone tapanga pati iyi kuti ndithu tiyathokoze kuti ayesesa kuti brand yathu ipite patali. Service yathu yakhala spectacular chaka chonsechi. Then mango lero tiyathokoze ndithu tivine, tije, tisangalale ngati mene tili banja ili ndithu ya Amaryllis Hotel. Mwendifeo chaka cha 2024 tawina maoda ambirimbiri, komanso holo general manager wathu Mr. Rami Wahido winaso maoda ambirimbiri mene tikuzira kuti pano ndi vice chairperson wa MTC akusankhaso chaka chomwe chino, komanso kukhala global ambassador wa African Union Board akusankhaso chaka chomwe chino. Komanso ifeyo ngati Amaryllis Consumer Choice Awards anatisankhaso as most preferred hotel, and pa TripAdvisor tidakali number 1 kuchokera 2022, 2023 mpaka na pano paso 2024. Zinthu zizi ndi zinthu zonyadira kwambiri chifukwa tili pano kusangalala, kuvina, kunjoya, kuyamika wina aliyense chilichonse chimene amapanga kunoko. Munkhani za msangulutso, katswiri oyimba nyimbo za chamba cha Afropop Onesimus wati chaka cha 2024 chinali chopambana pomwe anatulutsa nyimbo zochuluka kwambiri komanso analandira mendulo zokwana zisanu ndi zinayi. Onesimus wati mchaka chatsopano cha 2025 apitiliza pomwe wasiyira chaka chatha, ndipo iye akuyankhula ndi olemba nkhani wathu Simeon Boyce. Ena onse amene amatipanga support kozanga kuchoka maiko ena akujanga ndi maiko a Ulaya ku America. 2024 inali chaka chopambana, tunatokoze nyanga komanso akanyola amene amakula pokuti zimveke bwino mu 2024. Ndipo 2025 ndifuna ndicheze mtundama kuchikhala chaka chopambana kutokoza kwa Mulungu ngakachita chifundo ndi chifuniro. Yeah, ndithu 2025 siteka kwakula mawadzi chikwa kamba 9 sichitu chokukheka. Kodi umamva bwanji ndipo ndi motivation yotani makamaka kuti mwina upitirize kuchita bwino? Ine ndimamva bwino, ndinosangalala komanso kulimbikitsa kwanga ndione kuti ndikufuna
chaka chinocho chifike pachimake pene chichite kufika kuti iyayi chiri katakata, ndipo zimene ziziteka malingana ndi kufunira kwa Mulungu. Ndipo mu nkhani za masewero ochita malonda mdziko muno awapempha kuti adzitenga nawo gawo potukula madera awo kudzera m'masewero. Mkulu wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu Building Contractor a Hastings Msiska anena izi pamapeto a mpikisano wawo wa mpira wa miyendo ndi manja omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la secondary school ya Lufira m'boma la Karonga. Rudoviko Nyirenda wadzanza mbiri mu ripoti ili. Bwalo la zamasewero la secondary school yoyendera ya Lufira linadzadza ndi anthu omwe anabwera kudzaonera masewero a mpira wa manja ndi miyendo pokwangula mpikisano wa Kachulu tournament omwe ndalama zake zinali 4 miliyoni kwacha. Malinga ndi amsisya luso lobitsika la masewero osiyanasiyana lili m'madera akumidzi zomwe zikufunika anthu ochita malonda athandize potukula lusolo. Amsisya yemwe ndi mwini wace wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu Building Contractor anapempha eni malonda mdziko muno kuti adzithandiza masewero a m'madera awo. Chosangalatsa nchoti ukalonga kuno anthu ambiri amakonda mpira ndi maklabu kuti akuchitika kapena macompetition kuti akuchitika apo ndi apo ndi zinthu zoti zimadziwika ndithu kuti zimene zikuchitika. Nde azikhala ndi nthawi akamva fungo lotelelija azipita mmenemo namakaonerera nawo mpira mwini. Ali mkati moonelera siku lina lake azapeza maplayers awiri atatu amene azapanga gurumu. Wapa mpando wa komiti yoyendetsa mpikisano Arasidi Mkandawire anati kubwera kwa mpikisano kwathandiza anthu ambiri munjira zosiyanasiyana. Apanga business zambiri anjira zamo tunaona manyamula anthu kwambiri amazi amagulisa amazi amowaso pomwepo china chiliyonse chimene pamene ndiponso kuti wachinyamata ndiponso achisozera achinyamata kapindapo zambiri choti maloti tipite tikamemo timabwera kuzakusera mpira. Mmodzi mwa anthu akuderali yemwe anakhoma mabenchi okhalapo anthu polipira a Simon Mwanja anavomerezana ndi amukandawire kuti wapeza ndalama zambiri kudzera mu mpikisanowu. Mapeto pa mpikisanowu timu ya masewero a mpira wa miyendo ya Ngerenge ndiyomwe inatenga chikhochi pogonjetsa timu ya Mbamba ndi zigoli 5-4 m'mapenate ndipo inalandira ndalama zokwana 900,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Mbamba inalandira ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi mpira. Kumasewero a mpira wa manja timu ya Kalalia ndi omwe anali akatswiri atayithambitsa timu ya Blue Tigers 28-16 ndipo inalandira ndalama zokwana 250,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Blue Tigers inalandira ndalama zokwana 150,000 kwacha. Pakadali pano amsisya apempha matimu a Super League ndiponso a ligi zazing'ono mdziko muno kukhala ndi chidwi chomaonera mipikisano ya m'madera ndi cholinga chopeza osewerera matimu awo. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Akuluakulu a bungwe lomwe limagula mafuta a galimoto kuchokera kunja la Nokma atsimikizira Malawi kuti vuto la kusowa kwa mafuta awa lichepa kuyambira sabata yamawa. Kampani ya Salima Sugar yati chaka chino ichulukitsa mulingo wa shuga yemwe amapanga pa tsiku kuchoka pa 1,250 tons kufika pa 1,850 tons. Ndipo kampani ya Library Malawi Limited yati ndiyokondwa ndi kuchepa kwa mchitidwe woyatsa moto mu nkhalango ya Vipya.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chwaya ndi mzanga Yusavita Wirima. Tikufunirani chaka chatsopano chopambana.